Hola amiguitos, bienvenidos a un nuevo video de Bebés de Regi. El día de hoy voy a estar haciendo un unboxing de algo que me compró mi mamá, no sé qué es, viene un paquetito chiquito y pues ojalá sean biberones mágicos porque a mí me encantan y me hacen falta porque no, nada más tengo